3-1 ekipe yitwa Interstar inyuma yo gutsinda ekipe yitwa Bumamuru banatanze gasopo kuri Flambeau du Centre babwira ati muza ariko ubwo muza kose muze mwiteguye ko match ishobora kutaza kuborohera. Niki cyahindutse muri Interstar kugera ubwo basigaye bubahuka kuraba mu maso ama ekipe makuru bakayatsinda byoroshe? Interstar hari ibintu byinshi bwa mbere na mbere byahindutse nyuma y'umufatanya bikorwa mushasha baronse n'inyuma ya bamwe mu bakinyi baje kwinjizamo na cecane binjije umukinyi umwe gusa yitwa Cedric Amisi, ariko kandi wanaraba no mu kibuga hagati ugasanga hari impinduka zakozwe n'iyi ekipe ya Interstar. Waraba nk'akaronko n'umusore yitwa Patrick Nizigimana, umusore akina yambaye nimero 2 ku mugongo, n'umukinyi ubona neza ko hari ibintu ariko arafasha muri ekipe ya Interstar mu gihe byasa naho umenga yahinduriwe ikibanza cyo gukinamwe mu kibuga. Ariko kandi Interstar bafise ibintu nka 2 canke nka 3 bibafasha gutsinda ama match agiye atandukanye. Ikintu ca mbere citwa motivation ijanye n'ikibanza bahagazemwe bipfuza kwikuramo, kuko muri kano kanya nivyo bamaze kuduga bisanga mu kibanza ca 8, ariko naravye burya Interstar numwe mu migwi yagaragara nk'imigwi ishobora kwisanga yakorutse icicaro canke ikisanga ahantu habi, kuko nko ku munsi uyu munsi tugeze kuri journée ya 21 mu rutonde rwa championnat. Interstar bahagaze imbere n'amanota agira kuri 48 mu kibanza ca 8, nako murantunga bahagaze Interstar mu kibanza ca 13 n'amanota hinge gato. Interstar mu nkino zigera kuri 21 bamaze gukina, yumvikana ko bamaze guca ko ekipe ya Message Ngozi bisanga bamaze gukwiza amanota agera kuri 21 muri championnat, bayanganya n'umugwi wa Kayanza United. Hanyuma unaravye ni wa mugwi buri gihe canke buri munsi ubaho wumva yuko vyanga bikunda umwanya n'umwanya ushobora kwisanga mu 20 itukura canke ugakoroka. Rero kubw'ivyo nka motivation bafise no kumanza kwikura mu bibanza vya nyuma muri championnat. Ikigira kabiri, Interstar basinyishije umukinyi yitwa Cedric Amisi nk'umukinyi yoza kubafasha, afise experience, afise ahantu amaze guca, afise carrière nziza, umukinyi afise amateka yitwa Cedric Amisi. Uwo mukinyi rero kumugira muri ekipe yawe birafasha mu bijanye no kwinjiza motivation mu kibuga mu bakinyi mu gihe yoba ariko yitwara mu buryo buri positive. Ugerageje kuraba rero kwa Cedric Amisi kuri iyo po ya kabiri, nuko Cedric kimwe mu bintu atanga mu kibuga ntagiye inyuma y'ikibuga, n'umukinyi vyanka vyakunda buri kanya guma yankuraje abakinyi bagenzi we batakaza amabaro bagira gute, n'umukinyi guma bankuraje mu kibuga akabereka yuko atasi ibo barayiko ngo batakaje umupira, atakintu kivutse kibi, ahubwo aramahoro masa. Rero iyo motivation yabazaniye nk'umu legend ni motivation iri kwirafasha Interstar gukina umukino mwiza ndetse no gutsinda. Hanyuma kandi ikindi kintu kiriko kirabafasha mu kibuga hagati nikijanye nizo kalite zazanye n'uno mugabo witwa Cedric Amisi, kuko kuva na kera burya Interstar wamye ari umugwi icitwa football nziza cyo bagitanga, icitwa gutembereza umupira bagitanga atakibazo na kimwe bagifisemo, icitwa kurondera gucreate ama occasion ugitumye no musore yitwa Didier Arerimana, ukagituma aba bahungu ba John Frank, wasanga ibintu bikogwa atakibazo na kimwe. Mugabo wagera imbere y'izamu kiyumvira uti mbega ibitsindo tubitumende ukamubura. Rero mu kibuga hagati motivation izanwa na Cedric uretse iyo gusa hagaca yinjira ko niki kintu cuko n'umukinnyi ariko arabafasha gutsinda ibitsinda, afite ibitsindo 3 mu matches 3, ni bimwe mu bintu bikorafasha ekipe ya Interstar. Mugabo iyo nyubako yo mu kibuga ifashwa n'ikintu c'inyuma y'ikibuga citwa umukinnyi abayeho gute. Interstar muri kano kanya numwe mu migwi dafise ibibazo byinshi muri
indani muri ekipe hari utubazo Cedric ashobora gutunganya twa motivation, hari utubazo dutunganywa n'iyi ekipe bivanye n'ico barose nk'umufatanyabikorwa mushasha, kuko kugeza kano kanya numwe mu migwi utari urumvamwe ibibazo bijanye n'imishahara. Barakubwira bati ivy'imishahara biri set biratunganye, ibijanye n'ama motivation ahubwo la fois passée waramwumvise muzaza ati ubu ekipe niyiri kirishuza abakinyi nta mukinya hari wo kwishuza ekipe. Amatwa asumira ngo babahaye prime kuri iyi match ya Flam iteye ubwo imeze neza, nubwo atari umushahara w'imyaka 3 umugabo n'amafaranga meza. Ku mukinyi rero wa Interstar yaramenyereye kubaho muri vya bihe bibi babanamwe na Olivier Niyongeko, yababwira ngo murabe ko uko mwobaho gusanyuma mutegure kazoza kanyu kuri ekipe y'abajene abana bakiri bato uravye n'amasura yabo canke nuko niba abana bataratangura gutunga amafamiye ngo ibibazo bitangure kuba vyinshi ngo iki niki, nubwo navyo nyene babikenewe ko bisanga bategerezwa kuronka kantu gashobora kubafasha gutunga famiye. Ukaraba kandi ibibazo by'uburyo ntabyo bafise n'indani muri ekipe bashize hamwe. Uravye ukuntu binjirana muri mita, uravye ukuntu baserebura, uravye n'ibiki kugasanga ko muri Interstar ibintu babimeze neza hagati y'abakinyi. Kumumenyerezaho mumenyereza office Vivier Bahati ameze neza mu mutwe kandi yiteguye gusa kugutegura systeme zo gukinisha mu rukino kugira ngo ago musaruro mwiza abakinyi bameze neza. Nibaza ko numwe mu bamenyereza bameze neza cyane gose muri intugene rya Primus League mu gihe afise ekipe itunganye. Rero kugira ibi byose muri Interstar biriko birabafasha kwikura imbere y'ama ekipe agiye atandukanye na komakomeye, ndetse n'umusaruro w'ibiriko biratangwa mu kibuga n'imutsinda Flambo n'imutsinda ba Message nako Bumamuru. Iyi ni motivation cyayongera ko kuri ekipe nk'iyi ya Interstar. Uvuze ikintu kijanye n'uburyo nico nakuyemo cyane numva nogira ico ndakivuga ko cyane canke tuce tuhadugira aho nyene. Ekipe ironse uburyo yari imaze iminsi bigaragara ngo amafaranga sikirenga, hari sometimes ingene bigenda biragorana, ariko uyu munsi birakunze. Yamara ni ekipe twakeka ko ishobora kuba ifise urwego rw'abakinyi bari hasi y'abandi. Mvuze hasi y'abandi ndavuga nka za Bumamuru, Aigle Noir, Flambeau du Centre, ma ekipe nka za Muzinga twabonye yabaye meza ariko bo bari hari inyuma mu murongo utukura. Ibi bica bitwereka ngo ekipe yitunganije neza financially nta tandukaniro rigaragara ku ma ekipe canke ku bakinyi bari muri Primus League. Itandukaniro rigaragarira mu mafaranga gusa. Ahubwo si itandukaniro rigaragarira mu mafaranga gusa. Nivyo ubundi amafaranga ni kimwe mu bintu bishobora gukuza champion. Uravye ikintu ca mbere mu Burundi gihari nuko dufise impano nyinshi, abakinyi benshi beza. Nukuri mu ma ekipe yose dufise abakinyi beza. Uraje kwa Kayanza United yitwa ekipe ubona ibintu bya bidasetinze neza. Mugabo Kayanza United uravye style doje bakinamo. Naravye match batsinzwe na Musonga ati bitsindo bine. Bandi waraba bandi baroba bariko barakinuka. Vuga uti vyanga bikunda Kayanza United ni ekipe nziza. Nubwo usanga ibibazo biguma bibatangira kwitwara neza mu match menshi. Hanyuma waje no muri Bejeglin Famazi ukaraba nka match bagukina imbere ya Aigle Noir canke kanatsinda, ukaraba n'izindi nkino bariko barakina, ukavuga uti iyi ekipe yaba ibintu vyari bitunganije hagacangirwa mu dukarite duke dufasha abakinyi gukinana neza. Twabonye umusaruro mwiza muri ekipe. Waje muri Garage Express ukaraba busore nka bwa Silive, ntitwibuka Felix kiza kubona ibaro yakina muri iyi ekipe ya Musonga TV Club akiduka muri Olympique Star akajayo muri Garage, nubwo biriko biranga ariko no mukinya afise akantu. Rero iyo uravye impano ziri muri rino championnat y'u Burundi urabona ko dufise abakinyi benshi beza mu ekipe hafi yose abariko rakina muri première division. Hatandukana ibintu bike bijanye no kumukinya babayeho nivyo canke nk'ama objectif ekipe bayifuza kugerako, ariko kandi hakana bamwe amwe mu individual itatu ashobora gutuma ekipe zitsinda. Hari imigwi nivyo par exemple nka Aigle Noir bo bafise
ekipe y'abakinyi bose bateguye waraba mwizamu afise umwe mu banyezamu beza muri championnat ukaja muri defense ukaraba ugasanga nabo bafise aba defenseur beza waja muri attaque ni gutyo nyene ba side attaque bari mu beza d'office mu gihugu cy'u Burundi waja muri ekipe nka Flambeau du Centre nuko byaciye bitakara hagati mu kibuga hari hayoboye iyi ekipe kina jeu de passe kuko burya ekipe zose zikina jeu de passe zurabe heza hategezwa kubanza kuba hagati mu kibuga ku rutande hano hose hatakaye n'ivyo barakwama ariko bafise defense nziza bafise umunyezamu mwiza bafise bari bafise attaque nziza nubwo yapfuye waja kuraba muri Rukinzo nabo ni gutyo bafise ekipe iri equilibre ku mpande zose yaba kuva muri defense kugeza mu busatirizi waje no iyo uravye muri Premier League mu bisanzwe impano dufise ziba zisa n'izingana mugabe ikintu gica gipfa n'ikimwe motivation zica zitangwa gute kora ayo ma equipe none nimba no munsi tubona Bumamuru Football Club yitwiye mbere muri championnat yitwiye kabiri nako muri championnat yamaze phase are yose itsinzwe match imwe haboneka mu bibazo by'ubutunzi gusa equipe ntiyongere gutsinda match nimwe ntiwumva yuko ikintu cha motivation cyakoze kuri equipe nimba tubona Vetero Football Club bariko basa n'abakwama buhoro buhoro hanyuma gacubona directement baripushinze baraduze no cubona ko ari ikintu gihindutse rero mu migwi yo mu Burundi Mutombara no yakivuze neza aravuga ngo Premier League ni gikombe iyo witunganije neza ava ya saison hanyuma kitwara neza muri saison hagati ntuhure nibazo byinshi bige bitandukanye riroshe gutahukana kimwe mu bintu bimaze kuboneka nuko iyo witunganije neza financial ku rutande ma equipe yose gikombe cha Premier League kiroroha ivyo bisobanuye ko abakinyi muri Premier League bibasa nabanganya nivo nta ma exception meshi ahari niyo naravye meilleur biteri wa champion ugacumutuma champion ikurikira ngo genda umbere meilleur biteri kandi wa champion uramubura nabiri akarara ni uyu musore wa Interstars umwaka wese yari yahejeje afise ibitsindo bingahe hafi 200 yitwa Abdulatif Abdulatif ari muri Aigle Noir uyu mwaka mmenga afise igitsindo kimwe yari muri equipe nto nivyo si n'umustata mugabo ku mwanya amaze kubona niba yaratsinze biriya bigaragara ko hari ikintu aba yarakoze nk'umusatirizi mwiza ari muri equipe ntoya nk'iyi urakeka yari kuja muri mu mugwi wa Aigle Noir ntaca provinga ubushobozi bwiwe inyuma y'igenda rya Abdi neza mugabo urabona yuko no kugeza kano kanya inyuma y'igenda rya Abdi neza equipe irabura umuntu numero 9 wa wundi bari baraguze afise ibitsindo byinshi ntihagira ico atanga waja kuraba no mu yandi ma equipe agiye atandukanyeza gusanga bimeze gutyo nyene turonka meilleur biteri aje muri saison ariko muri saison ziri precedent zaheruka atari yitwaye neza uwo munsi turumva ngo Darcy yatsinze ibitsindo byinshi kurusha abandi mugabo waraba sezikurikira ukamubura ukumva nde biragoye ko twoshobora kubona meilleur joueur wa championnat muri saison zibiri kubera ko umukinyi yisanze muri equipe yo harimo motivation n'abakinyi ashaka kumufasha kwitwara neza aritwara neza kuruta abandi rero niveau y'abakinyi bakina muri championnat y'u Burundi nivyo harimo ama individuality mwamwe atanga difference mu kibuga par exemple nk'ubu notanga nk'akaruwe k'abakinyi bamwe mwe ariko bitwara neza nka uravye nk'impande ifiswe muri na Chanja Mose muri equipe ya Rukinzo urabona yuko ari kinaruta bagenzi we waraba nk'umukino wakinwa par exemple no musora tarava ukamana kari muri Aigle Noir ukabona yuko ari kinatanga kiruti by'abandi wanaraba kandi n'abandi bakinyi bagiye batandukanye ukavuga uti umukinyi iyi individuality irarenza abandi mugabo muri rusange an equipe urabona ngo imigwi myinshi ifise abakinyi bagomba kuresha urugero nta Garage Express nta Interstar nta Rukinzo nta Olympique Star itandukano bari turi garagara kubijanye n'uburyo ama equipe afise nuko ubwo buryo bukoreshwa reka ndakubwire ko ishira hamwe rimwe rukumbi ridandaza ibikoresho umutayira ashobora gukenera mu mugabo wa minsi yose wo gushona gitwa Rene Butterfly Company bakubwira ko bagufitiye amapoperine